Akpuukwu, shoes. 13 Igbo sentences about shoes. Ndewo, this is Yvonne from Learn Igbo Now Challenge, and in this video we're going to focus on one vocabulary word for today, which is Akpuukwu, shoes. 13 Igbo sentences about shoes. So our main focus today is on the word shoes. Akpuukwu, Akpuukwu. So this video is about listening and repeating all the words and the sentences so that you can practice the intonation, rhythm, and pronunciation, especially of this word, Akpuukwu, shoes. So when I say the words and the sentences, you repeat as many times as possible. Ready? Let's begin. Ka anyị bido. Akpuukwu, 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 Akpuukwu. Akpuukwu a bụ nke m. Akpuukwu a bụ nke m. Akpuukwu a abụghị nke m. Akpuukwu a abụghị nke m. Akpuukwu a abụghị nke m. Gịnị ka akpuukwu a na-acha? Gịnị ka akpuukwu a na-acha? Gịnị ka akpuukwu a na-acha? Akpuukwu a na-acha mmemme. Akpuukwu a na-acha mmemme. Akpuukwu a na-acha mmemme. Eji m akpuukwu a aga ije. Eji m akpuukwu a aga ije. Eji m akpuukwu a aga ije. Azọnyere m ụkwụ na pọtọpọtọ. Azọnyere m ụkwụ na pọtọpọtọ. Azọnyere m ụkwụ na pọtọpọtọ. Akpuukwu m dere ede. Akpuukwu m dere ede.
Akpuukwu m dere ede. Akpuukwu m adịghị ọcha. Akpuukwu m adịghị ọcha. Akpuukwu m adịghị ọcha. Akpuukwu m ruru unyi. Akpuukwu m ruru unyi. Akpuukwu m ruru unyi. Aga m asa akpuukwu m. Aga m asa akpuukwu m. Aga m asa akpuukwu m. Ebee ka akpuukwu m dị? Ebee ka akpuukwu m dị? Ebee ka akpuukwu m dị? Akpuukwu m dị ebe a. Akpuukwu m dị ebe a. Akpuukwu m dị ebe a. Nye m akpuukwu ahụ. Nye m akpuukwu ahụ. Nye m akpuukwu ahụ. Akpuukwu. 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 So that's it for the video today. So we've been able to repeat different sentences, all relating to shoes. And the more you practice, the more you learn how to speak Igbo. And it's one step at a time. That's it for today. Komesia. See you soon.